Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah kita telah ziarah ke Sunan Bonang. Sunan Bonang ini termasuk salah satu daripada Wali Songo. Dan Sunan Bonang ada riwayat beliau ini termasuk anak keempat daripada Sunan Ampel. Alhamdulillah Sunan Bonang ini termasuk orang waliullah yang dakwah melalui seninya. Beliau seni apa? Makanya dijuluki Bonang. Bonang itu apa? Bonang itu kayak semisal tabuhan, apa kayak dari seng gitu. Teng itu yang tengah-tengahnya ada mentulnya biasanya bahasanya. Itu namanya Bonang. Ada riwayat juga Bonang itu nama daerah. Sunan Bonang dakwah kepada orang kafir, orang Buddha zaman dahulu, beliau melalui seninya. Dengan seninya beliau mengajak orang-orang kepada Islam. Dengan seninya beliau mengajak orang kepada Islam tanpa keterpaksaan. Gak ada disuruh ayo melbu Islam, ayo masuk Islam. Gak ada paksaan. Jadi mereka orang sendiri yang ingin masuk kepada Islam barokah seninya beliau. Beliau juga mengikuti bahasanya kayak kejawen gitu. Kejawen, bermain wayang dan lain-lainnya, tabu-tabuan, pukul-pukulan semacamnya, seperti itu. Itulah Sunan Bonang. Dan beliau wafat pada tahun 1525 kira-kira. Seperti itu cerita sejarah sedikit daripada Sunan Bonang. Ini saja dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, kita sudah ziarah ke Syekh Asmoro Kondi. Beliau Syekh Asmoro Kondi termasuk ayahnya Raden Rahmat yang terkenal dengan Sunan Ampel. Dan Sunan Ampel mempunyai anak namanya Sunan Bonang. Jadinya tadi kita orang ziarah ke cucunya, kemudian sekarang ke kakeknya, Syekh Asmoro Kondi. Beliau Syekh Asmoro Kondi dakwah ke sini melawan Majapahit. Dan beliau Syekh Asmoro Kondi itu niat pertama kali ke Pulau Jawa ini apa? Untuk mengislamkan Raja Campa. Lah Raja Campa ini termasuk kafir di zaman itu. Kemudian diislamkan oleh Syekh Asmoro Kondi. Kemudian Syekh Asmoro Kondi menikahi anak daripada Raja Campa dan kemudian mempunyai anak Sunan Ampel. يا حبيبي أنني بنساك لا وعينيك الكحيل قصدي ما بنساك. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita sudah ziarah ke Sunan Ampel. Sunan Ampel telah disebutkan namanya itu adalah Raden Rahmat. Kita tadi udah ziarah ke Sunan Bonang. Sunan Bonang termasuk anak daripada Sunan Ampel. Terus kita ke Syekh Asmoro Kondi. Syekh Asmoro Kondi yaitu abahnya atau ayahnya Raden Rahmat atau Sunan Ampel. Dan beliau Sunan Ampel itu lahir pada tahun 1401 Masehi. Dan wafat beliau pada tahun 1481 Masehi. Kira-kira umur beliau kira-kira 80 tahunan. Dan beliau, dakwah beliau bukan cuman keagamaan aja, bukan keagamaan aja dakwah beliau, tapi dakwah beliau juga ke politik. Sunan Ampel dakwah ke politik kemana? Ketika beliaulah yang melantik Raden Patah ketika menjadi raja Raden Patah, yang melantik adalah Sunan Ampel pada tahun 1475 Masehi. Kira-kira gitu aja.